Y Fari Lwyd. Os ewch chi i Sir y Fflint ym mis Ionawr, ella byddwch chi'n gweld y Fari Lwyd. Pen ceffyl ydy'r Fari Lwyd. Yn y gorffennol, roedd dynion yn mynd o dŷ i dŷ efo'r fari ac yn canu can i gael mynediad i'r tŷ. Wel dyma ni'n dŵad gyfeillion, di niwan i ofyn ciawn gannad, i ofyn ciawn gannad, i ofyn ciawn gannad i ganin. Yn y tŷ, roedden nhw'n bita ac yn yfed ac yn deud blwyddyn newydd dda ar y ffordd allan. Roedd pobl yn meddwl bod y fari'n dŵad â lwc dda iddyn nhw ar ddechrau blwyddyn. Erbyn hyn, mae pawb yn cymryd rhan yn y dathlu. Mae pob mari'n wahanol, achos mae pob grŵp yn addurno ei mari'n wahanol. Fel arfer, mae'r fari'n mynd i dafarnau rwan, ddim cartrefi. Mae pawb yn mwynhau efo llawer o gerddoriaeth a chanu. Mi ysgrifennodd Mr J Evans am y Fari Lwyd yn ei lyfr A Tour Through Part of North Wales yn 1800. Felly mae'n hen iawn. Ond mae'n wych bod pobl yn dathlu'r hen galan efo'r Fari Lwyd heddiw.